Christian ateqarpunga, Atlantic Musicimi sulisuuvunga. Atlantic Music 1990-imi ammaqqaarnikuuvoq Nanortalimmi. Taamani ataata ima videonik akiginiaasarnikuuvoq aallarniutigalugu kassettit båndit kælderitsinni. Taamatut aallartinnikuuvoq sivisulaamik videot, taava sivittulaarmat CD-nik aamma tikisitsisalerpoq. Makku internationalit, Beatlesikkut, Pink Floydikkut tamakkuninnga akiginiaasalerluni. Pissanganartorujuunikuuvoq meeraalluta taamatut pisiniarfimmi ammaasimmat. Soorunami aamma meeraagaluarluta takusinnaavarput sukkasuumik alliartornikuusoq pisiniarfipput. Taava sivitsunngitsoq videobåndinik attartorneqarsinnaasunik ammaasivoq. Taamatut Nanortalimmi assorsuaq ingerlalluarnikuuvoq. Taamanimi aamma internet tassami. Suli Netflixeqanngitsoq, Viaplayeqanngitsoq, streamerneqarsinnaanngitsut filmit. Taava taanna kælderip ulikkaavinnikuuvoq videobåndinik. Meeraalluni pikkunaqaaq iserlugu. Immaqa tamanut pikkunarnikuuvoq. Iiga tamarmi videobåndiunnikuupput. Taamatut eqqaamalluarpara. Taava immaqa ukiut marluk qaangiuttut hi-fi akiginiaasalerpoq. Fjernsynikujannik, anlægsstereot, videomaskiinat, tamakkuninnga akiginiaasalerpoq. Aamma allaat atisanik akiginiaasalernikuuvoq. Sofakujuit, reolit, CD, siniffiit. Tassa ataatarput taamatut meeraalluta eqqaamavara assigiinngitsunik businessmandiunikuusoq. Pikkoriffigerujussuarnikuuaa tassa taanna. Annika Sørensenimik ateqarpunga. Inuit Quality Clothes of Greenland ammangaalertoq sulilernikuuvunga, ulloq manna tikillugu suli tamaani sulillunga. Ukiorpaalunni pisiniarfimmiutut, pisiniarfimmiutullu aqutsisutut inissisimariarlunga piffissaq kingulleq produktionimiippunga, tassa inuit atisaliatsinni aqutsisuullunga, saniatigullu aamma markedsføring ingerlallugu. Ukioq kingulleq, ukioq qulinngortorsiorpugut. Assigiinngitsunik pisoqartitseqattaarluta. Taava tassa inuit, ulluinnarni inuimik taasarparput, aterput takulaarami naalisartarparput. Marlunnik piginnittoqarpoq, Hanni Dorthialu. Taava taakku aamma nammineq saniatigut sineriammi pisiniarfiuteqarput. Inuit pisiniarfik Nuummiippoq. Taava tassa aamma meqqiuterput Nuummi lagereqarpoq. Taava suna tamarmi sanatitsineq, nassiussineq nunarsuarmut Kalaallit Nunaatalu sineriaanut Nuumminngaanniit pisarpoq. Uanga Miki Lyngemik ateqarpunga, Lynge Skilimilu piginnittuullunga. 2015-imi namminersorlunga aallartippunga. Illunik tuniniaasoq lynges.gl ingerlatilerlugu. Maannakkut ullumikkut Nuummi sulisut pingasuuvugut, ikiorteqarpugut Qaqortumi taavalu aamma Ilulissani. Tassa illuinnaat, imaluunniit andelsboliget, ejerboligillu. Aammami ilaatigut illuinnaat tuniniartarpatit. Tassa tamarmik illuinnaat inissiat, tassa ejerlejlighedit, aamma andelsboliget, aamma uku tunineranni pappiarartai aamma isumagisinnaasarpagut. Taamaattumik uani suliagut amerliartorput aamma tassani andelsboliget pappiaqqatigut isumagisassartai aamma taakku tiguartuaarpagut. Autonova 2008-mi pinngortipparput, ammarparput aasakkut. Tassani suliat marluuvugut taavalu ilinniartumik kinguninngua aallartitipparput. Aamma taava tassanngaanniit sukkalaartorujussuarmik tassa suliassagut amerliartupilornikuupput. Isumaa malillugu uku nipilersortartut immiussai saqqummertartut, ukiorpassuit assigiiaarpallaalersimasut nipit tungaatigut. Taava ammaasivoq studiumi immiussisarfik Nanortalimmi. Tassani tikisippaa Danmarkiminngaanniit nipilerisoq nunatsinniinnikuunngitsoq. Taava tassa Atlantic Studio aallartippoq taamatut. aamma tassa ulloq manna tikillugu 200 missaanni saqqummernikuupput Atlantic Music aqqutigalugu, pikkunarnikooqaara. Taava aamma saniatigut massakkut siammartiterisuuvugut allanut, immiussinikunut taava aamma pladeselskabit massakkut amerlanerit ajoraluartumik matoqarnikuupput kisianni suli tassa ingerlapparpugut. 2001-imi Nuummut nuuppugut. Taamani siammartiterisuuneq Nanortalimminngaanniit sapernalaarami, ingammik soorlu Qaanaaminngaanniit arlaannik bestiliisoqarani imaluunniit Aasiannut nassiussissagutta soorlu guitarimik. Taava sivisungaatsiartarami. Taavalu aamma allingaatsiarami pisiniarfipput. Nipilersuutaarniarfik ammaramiuk anaana kommunimi taamani sulisoq namminersulerpoq aamma ataata ikiorlugu marlunngorlutik. Taava tassa nipilersuutaarniarfik assorsuaq soqutiginarsimagami nunatsinnut. Taava allipiloorpoq pisiniarfik Atlantic Music. Aalajangerpaat taava Nuummut nuussallutik. Isumaqaramik Nuumminngaanniit siammartiterisuussalluni sapernannginnerussasoq. Aamma taamaappoq. Ja, nittartagaqarpugut, nunarsuaq tamaat nassiussuisarpugut. Taava aamma Kalaallit Nunaata sineriaani pisiniarfiit 14-it pisisartoraagut. Ilaatigut aamma Danmarkimi pisiniarfeqarpoq kalaallit illui inuinik pisisartunik. Taava taakku tassa uagutsinnut pisiniariarlutik nioqqutissat tuniniaqqittarpaat. Naqqarpiaaniit aallartinneq peqataaffigalugu taava tunisassat amerliartuaartut, suleqatit amerliartuaartut, massakkullu soorlu suleqatigiipparpassuanngornikuulluta. Ikittuararsooriarluta amerliartorusaarnikuuvugut ukiorpassuit ingerlaneranni. Taavalu ineriartorluta sutigut tamatigut, pisiassaatitta tungaatigut, sanatitta tungaatigut, suleqatigiit akornanni pisisartugullu aamma. Ineriartuinnaavinnikuupput. Amerliartuinnarlutillu. Aamma 2020-miusoraara inissisimaffiit anginerujussuarmut nuuppugut. Aamma tassani takussutissaareerpoq qanoq ineriartornerput angitigisimanera. Aallartinninniit annertusiartuinnarnikuuvoq. Una piffissaq kingulleq eqqaasanngikkaanni pissutsit pingaartumik Nuummi annertoorujussuarmik ineriartorsimapput. Aammalu Nuummi nutsernerujussuaq tunngavigalugu illunik inissianillu tuniniaaneq annertuumik ingerlasimalluni. Taamaattumik aallartinneraniit tassa peqataasimalluni taama suliffeqarfik ullumikkut angissutsini tikinnikuuaa. Uani aap Nuummi suliavut annertunerpaapput aamma miserratissaanngilaq aningaasat Nuummiimmata taanna annertunermik ingerlapparput. Kisianni saniatigut Qaqortumi aamma tunisaqallattaalluarpugut uani Ilulissani annertunngilaq. Kisianni tassa Nuuk annerpaatut Qaqortoq tulliatut taava sineriammi aamma peqalaartarpoq. Taamanikkumi soorlu ingerlanersoq illit qanoq nalilertarpiuk massakkut kingumut eqqarsaatigaakku? Ajunngeqaaq, ineriartornerput immisiilaartaraluarpugut sukkavallaalaartoq kisianni tassa ingerlaaginnavippugut. Taava suliassamik aamma taamaakkamik ila. Immaqa taakku oqaannarata taakku aalajangiisuupput sukkassusermut tassunga. Immaqa una soorlu uunga tunngaviliisoq ila aaqqissuisarnerit, iluarsaassisarnerit, biilinut aaqqiisarnerit. Taava aamma qalipatassat immaqa narlorsariarlugit naggataatigut soorunami qalipattarpaat suleqatitta. Annerpaamik tassa suliaq ingerlapparput, immaqa nungullartiternerit ila aaqqinnissaat. Uku taassuma saniatigut ila immaqa aserfallatsaaliineq ila taanna uuliataarsigassat, filterit, nungullariartortartut aamma soorunami tapullugit. Massakkut tassa pisiniarfipput maaniippoq Nuummi. Ingerlalluaqaaq soorunami namminersortuulluni nunatsinni artornaqaaq. 24 tiimit qarasaq ingerlarujoortarpoq, freerneq ajorpugut iluamik. Kisianni soorunami nuannarigatsigit Taamatut inuuvugut, tamatta ilaaqutariilluta. Ilaanni inuit sinerissaminngaanniit maanga iseraangat pisiniarfik kusagisarpaat kisianni tupattarput paasigaanganik pingasuinnaasugut. Ilaa isumaqartarami 100 sulisartut Atlantic Musicimi. Immaqa aamma allaffimmi soorlu telefoni tigigukku taava oqartarami: Ja, regnskabsafdelingimi nuulaariarlutik taava anaana 2 meterimik ungasittoq. Tassunga omstillilaaginnarlugu. Ja, kisianni, ja, tassa pisiniarfip alliartornera nuannernikooqaara. Kisianni aamma milleqqinnikuuvoq, taamatut oqarsinnaavugut. Internet assut Europami pisiniarfiit siammartiterisartut aamma nipilersuutinik unammillernartorujussuugamik. Taava soorunami millinikuuarput aamma ikililaarnikuuarput nioqqutigisartakkagut. Taava makku nuannarineqarnerit, siikariunerit, nipilersuutit tikisittarparput. Coronap nalaani assut nangiarnarnikuuvoq uaguulluni. Pissutigalugu pisiniarfip tassa matoqqanerani taava isaatitsisinnaajunnaaleruaratta aningaasanik. Kisianni qujanartumik corona kingorna pisiniartartut uteqqinnikuupput. Aamma internetti unammillernaraluaqisoq qujassutissaqartaqaat sinerissami makku kalaallit qallunaatut tuluttullu pikkorinngitsut ikiorsinnaasaratsigit. Taavalu aamma arlaannik soorlu tikittooruni nipilersuutini arlaannik ajoquteqassagaluaruni uagut ingerlaannaq taarsiisinnaasaratta, Europami pisiniarnikuut ilaa taarsiiffigitinneq ajoramik. Taava oqaannartarpunga nammineq pisuuvusi. Nunatsinni pisiniarneq ajorisi nammineq pisuusarpusi. Ja, nuannaarutigisarparput aamma tassami aningaasat nunatsinni kaaviiaartarami. Maani pisiniartoqaraangat. Una ukiut kingulliit kingumut qiviassagaanni susoqangaatsiarnikuuvoq aamma corona nappaassuaq takkummat aamma taanna nutaarluinnaavoq immaqa namminersortunut tamanut inuiaqatigiinnullumi. Uagutsinnut aamma nalorsarfiunikuuvoq, pissanganarnikuuvoq, qanoq kinguneqarnissaa, qanoq isikkoqarnissaa suna tamarmi taavalu uteqqikkumaarnersugut ulluinnarnut. Tassa corona ajunngitsumik sunniinikuuvoq amerlasuunut. Una soorlu Kalaallit Nunaanni uagut immaqa nunarsuarmut feriakulasuuvugut, pisiniartartuuvugut. Taava tassani coronami mattussaasutullu soorlu pinitsinni maluginikuuarput amerlanerulertut pisiniartartugut. Tassani immaqa avammut angalasinnaannginneq pissutaalluni aningaasat Kalaallit Nunaata iluani kaaviiaarnerulerneri malunnarpoq taamani matoqqanerani. Massakkut taava ukioq ataaseq kingumut qiviarluni nunarsuaq ammaqqinnera aamma malugeqqipparput, tassani aningaasaatitik siammasinnerusumik atorsinnaaleqqinnikuuaat, aamma angalanerit ammaqqipput, feriat aallarteqqipput, taamaasilluni Kalaallit Nunaanni aningaasat qanoq avataani atorneqartaleqqinneri malugaarput. Tuniniarneqartartut aalaakaasorujussuuvoq tassa ima paasillugu tunineqartartut amerlassusaat taakkupajaaginnavipput kisitsisit. Uani Nuummi tuniniaasut pingasuuvugut, taavalu taakku tunineqartartut amerlassusaat taakku inissisimanerit tassami taakkuukajuttarput kisitsisit. Taamaallaat agguataarnerit immaqa taakku nikikkiartortut taaneqarsinnaavoq. Taava akitigut annertuumik ineriartortoqarnikuuvoq, kisianni uani ukiut immaqa ataatsimik kingumut qiviarutta taanna akit uninngakannersimapput tassani. Qaffakkiartornerujunnaarput aamma uani immaqa immikkut taasariaqarpoq. Erniat taakku inissisimanerat aamma apeqqutaalluinnarpoq. Erniat piffissaq kingulleq tassa ukioq ataaseq, ukioq ataaseq affarlu qaffakkiartorluarsimagamik. Taamaattumik uani nutaat pisiniat tassunga immaqa aporfeqarput. Erniatigut aningaasartuutit taakku aporfittut taaneqarsinnaagamik taavalu immaqa pisisinnaasut ikilinerannik oqartoqarsinnaalluni. Pisiinnarneq ajoratta ataatsimut, ila ataatsimi. Siammasilaartorujussuarmik sumiiffinni aalajangersimasuni pisiniartarfeqartaratta. Taakku aamma malunnarput allaanerusarput soorunami Sumiiffimmi sumiiffimmut. Kisianni akii qaffapput. Immaqa pissarsiariniarnissaat ajornakusuulernikuupput. Ja, taanna eqqaasat ila sorsunneq. Taanna ilimagaara pisooqataasoq. Uku nunarsuarmiittut atortussat, biilit atortut suliaqarniarnermut amigaataaleriartorneri immaqaluunniit qaqutiguulerneri, taava akitsorsaataarpasipput. Taamaasilluni aamma biilit malunnarput ilai qaffannikuugaat. Akitigut. Ja. CD toqujartornera malinnarsigami. Massakkut ukioq manna immaqa naggammik CD-liortoqassaaq ilimagaara. Soorunami aningaasat tungaatigut aamma sunniuteqataanikuuvoq CD ingerlalluarunnaarnera. Streamertarfiit iluanaarneq ajorami iluamik. CD-mik sanilliullugit. Taava studiorput Nuummiittoq atatiinnarnikuuarput pisiniarfitsinnut taava Danmarkimiit matullugu. Taamaattumik ingerlariaaserput imaannikuuvoq ukiorpassuit ingerlanerani. Allanngortoqartaqaaq, tassa januaarimi ukiut tamaasa aalajangiisarput ukioq manna suut anguniarsarissavarput, suut allanngussappat. Assersuutigalugu siorna 2023 naalernerani streamertarfik nutaaq Tusass Music eqqartorneqangaatsiartoq. Tassunga aamma ilannguppugut, soorunami qanoq oqartarpat, sunneeqataanikuuvugut, taanna streamertarfimmi qanoq pilersinneqarnersoq taavalu nipilersortartunut qanoq sunniuteqassanersoq. Tapersersorniarlugit taavalu aamma tamanoortikkusullugu una streamertarfik. Imaanngilaq Atlantic Musicimut imaluunniit Ulumut attuumassuteqaraanni aatsaat Tusass Musicimiittoqarsinnaasoq. Kisianni taamaanngilaq. Tamanoorpoq. Taamaattumik aamma nuannaarutigeqaara uanga, ukiut sisamat digitaliserinikuullunga. Makku CD-iinnarnikut, imaluunniit LP-iinnarnikut. Tassa nuunnikuuakka computer qarasaasiamut sivisoorujussuarmik iluatsinniassagami, una streamertarfik. Taava ukioq manna katillugu immaqa erinnat 5000 missaani Tusass Musicimi ilissapput. Inuppassuarnut nuannaaqutaasaqaaq ilimanarpoq. Taava aningaasaqarneq eqqarsaatigalugu siornatigut soorlu tallimanngornerit akissarsiffii qaammanaaneri malugersuartarnikuuagut ulapiffigersuartarlutigit piareersarfigalugit ilaannikkut suli ammanngitsugut soorlu matusilataani inuit utaqqilereertarlutik aningaasaateqalersimallutik aningaasaatitit atupallakkusullugit. Ukiut kingullerni malunnarpoq aningaasaatitik siammasinnerusumik atulernikuugaat. Assersuutigalugu ullut aalajangersimasut ulapiffigerujussuartarunnaarnikuuagut. Ilimaginngisagut qaammatit soorlu akunnaffii imaluunniit ataasinngorneq ulapiffioriataarsinnaalernikuuvoq. Taamaammat aamma tassuuna immaqa takutitsivoq inuiaqatigiit aningaasaateqalernerunikuupput. Illuatungaanilu aamma kisianni pisiassat akitsornikuupput. Corona Europamilu sorsuttoqarniarsarinera kinguneranik pisiassarpassuit akitsornikuupput. Uagut tungitsinninngaanniit atisaliortutut malugaarput aamma fabrikkit Europamiittut akitsorneri. Tassuuna aamma unammillernarsinnaasunik akeqalerput, sanatikkusutagut imaluunniit aallartisakkagut, taamaammat eqqarsaqqittariaqarluta aamma periarfissanik allanik ujaasisariaqalersinnaasarpugut, akipitsaanerusut ujartorniarlutigit. Maannakkut 20.000 missaaniipput Nuummi innuttaasut. Taamaattumillu ineriartornerujussuaq ukiuni kingullerni immaqa 15-ini sukkasoorujussuusimavoq. Taannalu tunngavigalugu aamma akit qaffakkiartuinnarsimapput piserusuttut amerlaqimmata. Uani maannakkut isiginiarneqartariaqarpoq, sanaartorneq akitsortorujussuunikuuvoq. Taamaattumik uani sanaartortitsisut immaqa ikiliartortutut taaneqarsinnaapput, akilersinnaajunnaar immaqaluunniit iluanaarutit annikillimmata uani immaqa sanasaqattaartut taakku ikilisimassapput. Aamma uku kingulliit isiginiaraanni sananeqarsimasut suli tamakkiisumik tunineqarneq ajorput. Taamaattumik immaqa naatsorsuutigineqarsinnaavoq maannakkut akit taamaatillugit. Taakku immaqa unikaallannissaat sanaartorneq. Ukiut kingulliit malunnarnikooqaaq, akii qaffattorujussuanngornikut nunatsinni. Pisiniarfinnik akii tamarmik akitseriartuinnarput. Aammalu tassami allanngortoqarpasinngilaq siornami maannamut suli akitsoriartuinnarput. Taanna assut tupinnarpoq. Taavalu aamma ernumanarluni assut. Soorlu uanga ajunngitsumik akissarsisarpunga. Kisianni uanga aamma maligisarpara qaammat naaleraangat. Taava makku inuppassuit uanninngaanniit annikinnermik pisartut. Assut ernumanaqaaq, amerlagamik inuit taakku. Taava soorunami aamma uagutsinnut pisiniarfittut sunniuteqarnikuuvoq. Inuuniarneq pingaarnerpaasarami, immusiniat, punneq, ila tamarmik taakku qaffannikuugamik akiit soorunami taava sinneruttartut aningaasat ikilinikuupput. Taamaattumik aamma soorunami guitarisiniat, pattagiarsiniat ikilingaatsiarnikuupput. Ingammik ukiut kingulliit. Ja. Ullut tamaviisa eqqarsarpugut, nutaaliorusuppugut, ineriartorusuppugut, taamaammat aamma tunisassaatigut nutaarsiassaqartinniarsariinnaavittarpagut, soorunami aamma pisisartutta iluarisaat, pisiarerusutaat nungukkaangata pigileqqinnissaa sulissutigisarpagut. Amigaatigisaat atorusutaat aamma tusarnaartarpagut, pisisartugummi pillugit uagut tamaaniikkatta. 2024 aallartittoq nutaarsiassaqaqattaarumaarpugut assigiinngitsumik inuiminngaanniit. Aamma ingerlalluareersut pisiassat tikeraqqillutik aallartissapput. Assersuutigalugu una Visteq atugara nuannarineqarsuartoq, qanittumi tikissooq aamma iluatigut atisat iluarineqarluartut, aamma pigileqqissuagut allarpassuarnik aamma nutaarsiassaqarumaarpoq. Maani allanngorujussuanngilaq biilisisartut ila amerlassusaat. Kisianni immaqa qaffalaarnikuupput, kisianni immaqa maluginiarnerpaanikuuarput immaqa suna pisariaqartinneraat. Ila taanna immaqa uku biilit innaallagiatortuussapput immaqaluunniit innaallagiatuutigalutik motorillit. Immaqa tassaniikkunarpoq biilisiniat immaqa oqaannaa amerlanerpaat banki aqqutigalugu atoriarlutik biilisisaramik. Taava tassaniikkajuttarami biiliserusuttut immaqa bankertut soorunami oqaluunnikuullugu. Tassaniippasittarami immaqa piumasaat tassaniikkajuttarami ila taamaattuussasut biilit. Mingutsitsinnginnerusunngooq ila. Taamaattunik innersuusserpasittaramik. Tassaniinnerpaarujorpasippoq malunnaatai suut piumaneqartarnersut. Nuummi immaqa ineriartorneq unikkunanngilaq. Nunarsuarmi sumiluunniit isigigaanni illoqarfiit annerit taakku nutserfiujuaannarput. Uani aamma nunatsinni immaqa isiginiarneqartariaqarpoq nunaqarfinniit illoqarfinnut nutserput. Taavalu illoqarfiit minnerniit illoqarfiit nunap immikkoortortaani qitiusunut nutserput. Taava tassanngaanniit Nuummut nutserlutik. Taanna ukiorpassuarni ingerlavoq. Aamma ingerlajuaannassooq immaqa taamatut. Uani apeqqutaaginnarpoq qanoq nuna tamakkerlugu ineriartortinniarneqarnersoq. Kisianni Nuummi ineriartorneq unikkunnanngilaq. Uanilu apeqqutaavoq akit aamma qanoq qaffasitsigippat, aamma qaffappallaarpata soorunami pisisinnaasut killeqalertussaapput. Taamaattumik taanna nalimmassarneq immaqa maannakkut annertunerusumik ingerlavoq. Taava nalinginnaasumik uani immaqa niuernikkut ingerlaarneq annertusiartorluni. Aamma oqaatigisariaqarpoq politikkikkut uani tapiissutit tassa T54, 2020-60 allallu. Taakku Nuummi atorunnariartorneqarput sinerissamilu kisimi atorneqarlutik. Tassa politikkikkut uani isumaqartuarpoq aamma eqqortuugunarpoq taasallugu Nuummi illunik tuniniaaneq nalinginnaasumik ingerlalernikuummat taanna pisariaqanngitsoq taamatut tapissallugu. Taama uanilu pingaarnerutillugu tapit sineriammi atorneqarnissaat. Taanna malunniukkiartorunarpoq, kisianni aamma illut tunisaasut amerlassusaat ikiliartunngillat. Kisianni amerliartornerat Suomi qaffakkiartornera taanna unikaallatullu immaqa oqaatigineqarsinnaavoq.